أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ХӀокху деношкахь Деристанара хьеший баьхкира Нажи-Юьртан кӀоштарчу ГӀордал. Зераташка дара. Уьш бара ХьажгӀеран дайшна тӀехь ГӀумхара охьавеана, кху юьртахь ваха а ваьхна, Деле вирзинчу Ӏарби-Хьажин таӀенах болу нах. Юьртара баккхийчара эвлияийн дакъа долуш хилла олуш вара Ӏарби-Хьажа. ГӀордалошна цуьнан кош тӀехь зерат да а лиънера, амма революци бахьанехь и дар ца нисделира. Махкахь дика вевзаш волу Ӏелам стаг Кадыров Хож-Ахьмад-Хьажа шайна хьалха а волуш баьхкинера хьеший юьрта. КадыровгӀара дайшкахь дуьйна гергарло лелош ду Ӏарби-Хьажин цӀийнан нахаца. ГӀордалоша, хӀо белха пусар деш, лардарна. Шу баркалла алаш доккхуьйтуш ду ас сурт. Юьртахоша лерамца тӀелецира хьеший. Хьал-де хаьттинчул тӀаьхьа Ведан тӀерачу кешнашка бахара уьш. Кешнийн охӀланна доӀа динчул тӀаьхьа хьалха Киши-Хьажин, Дала къайле войла цуьнан, кхоалгӀачу ден Амин каш тӀе а хӀиттира, шолгӀа Кишин ден Шохална тӀе а хӀиттира, кхозлагӀа Ӏарби-Хьажин каш тӀе а хӀиттира, доьзалагӀа Сейсанар-Хьажин, Дала къайле войла цуьнан, гӀоьнча а, иштта кӀоргера Ӏелам стаг хиллачу Сайд кӀентан Удимоллин каш тӀе а хӀиттира. Цул тӀаьхьа БасгӀордал Асаллара зерате бахара уьш. Цигахь Кадыров Хож-Ахьмад-Хьажас дийцира Ӏандар Ӏумар-Хьажи, Ӏаларо-Эвлара ИбрахӀим-Хьажи а шаьш хьажийца бахка новкъа волуш, Асалларе шайна доӀа дайта вахарх лаьцна. Гулбеллачара пайда ийцира оцу дийцарх, эвлияийн беркатах керла хӀума а девзира. Хож-Ахьмад-Хьажас доӀа а деш ерзийра и мажлис. Амма и беза хьеший иштта сиха дӀахеца дагахь бацара юьртахой. Нухажиев Нурдис ша волчу кхайкхира. И волчохь пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, хестош мовлид а дийшира, хӀусамдас хаза кечбайтинчу кхачанах а кхийтира хьеший. Кхузахь ала догӀу, Нурди-Хьажа хьеший комаьршонца тӀеэцна а ца Ӏаш, юьртан муьлхха а хьашт кхочушдарехь жигара дакъа лоцуш ву, Дала диканца бекхам бойла цунна. Гуьйрен денош ломахь дукха хьолахь кхоьлина догӀу, амма лараме беза хьеший баьхкина де шатайпа дегнаш дохдеш дара. Шен могушалле а ца хьоьжуш, зераташка веанчу Кадыров Хож-Ахьмад-Хьажина, иштта цуьнца баьхкина Ӏарби-Хьажин цӀийнан нахана даггара баркалла элира гӀордалоша. Везачу АллахӀа шен элчан, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, шапаӀатах, эвлияийн беркатах а ма дохийла вай. Веза-Сийлахьчу АллахӀа шен къинхетамах а ма дохийла вай дуьненахь а, эхартахь а. والحمد لله رب العالمين.